Onsi non nalo do ke? La Greenland Restaurant pu along dolo, Lahori along. Vang vang ver. Ta kaprek kali, only coffee nangjun, coffee mepik mati. Jun mepik, lasi ladak hala ahemphu pen la chini ba masi. Nang joi hotel. Koson adim ke mesen ma? Me-o, AC room ke ya. Family restaurant lo ma lagi di? Family restaurant. Bar ta do same, bar abang ke halo pu do bela. First class lo di lagi ho? Kalang ya. Torso dak ba entry fee mane 1 hour spend, kon la, 500, 500. 500 di. Kami teman ke nang pinai piang nene ke monsi. To. Pulang ase yo. Ote, to coffee nanglelo. Nanglelo di. Coffee pusi chini chot ta amen to peklang to. Coffee, coffee ne. Pi coffee lo kola somen than. Oh, ne $100 nang tin kok lo. Ini non nangtum do ke five star a-hotel lo ke di. Five star, oh, la, five star hotel lo. Star e kon ne. Five star.